Сывлӑх сунатӑп эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Дмитрий Верьялов пирӗн паянхи кӑларӑмра. Газ айӑплӑ мар. Шупашкарта ҫурт ишӗлнӗ, никам та шар курман. Телевиденире телевидени. Районсенчи студи ӗҫченӗсем семинара пуҫтарӑнчӗҫ. Спорт комплексӗ те, ядерлӑ энергетика предприятийӗ те республикӑри стройотрядсем ҫуллахи ӗҫ сезонне пӗтӗмлетеҫҫӗ. Паян 11 сехетре Граждан урамӗнчи 30-мӗш ҫуртӑн пӗр пайӗ ишӗлнӗ. Икӗ хутлӑ ҫуртра офиссем вырнаҫнӑ пулнӑ. Телее вилнисем тата аманнисем ҫук. Йӑлтах ӑнсӑртран пулса иртнӗ. Ҫуртра ӗҫлекенсем вӑл ишӗлме пуҫланине асӑрханӑ, тӳрех урама чупса тухнӑ. Республикӑри Росреестр управленийӗнчен пӗлтернӗ тӑрӑх, ӑна 1958 ҫулта тунӑ. 2014 ҫултанпа ҫӗр лаптӑкӗ те ҫурт та Пӗтӗм Раҫҫейри сусӑр ҫынсен обществин харпӑрлӑхӗнче пулнӑ. Унта тӗрлӗ организацин суту-илӳ офисӗсем вырнаҫнӑ. Ҫуртӑн пӗр пайӗ ишӗлнӗ, ҫӗвӗ цехӗ шар курнӑ. Малтанласа палӑртнӑ тӑрӑх, ҫак ҫурт ҫумӗнче юсав ӗҫӗсем тума тытӑннӑ, ҫӗр чавса никӗсне ҫирӗплетесшӗн пулнӑ тесе ӑнлантӑмӑр. Анчах та никӗсне чавнӑ вӑхӑтра, ҫӗрне чавнӑ вӑхӑтра технологине тата хӑрушсӑрлӑх меслечӗсене пӑхӑнман. Ҫавна пула халь ҫанталӑк ӑшӑтать, сивӗтет, ҫӗр выляса кайнӑ, никӗсӗ куҫнӑ. Вара ҫавна пула ҫак ҫуртӑн кӗтессинчи пӗр стени пӗтӗмпех ишӗлсе аннӑ. Халӗ кунта республикӑри чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствин ҫӑлавпа шырав службин ӗҫченӗсем тӗрӗслев ӗҫӗсем ирттереҫҫӗ. Ҫурт малалла ишӗлесрен ӑна ҫирӗплетеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Сергей Адушкин. Раҫҫейри ҫамрӑк предприниматель конкурса Чӑваш Енрен 42 хӗрпе каччӑ хутшӑннӑ. Паян Михаил Игнатьев усламҫӑсемпе тӗл пулса калаҫрӗ, тӗрлӗ номинацисенче мала тухнисене чысларӗ. Чӑваш Республикинче «Эсӗ предприниматель» программа 2012-мӗш ҫултанпа пурнӑҫланса пырать. Хальлӗхе унта 5000 ытла ҫын хутшӑннӑ. Вӗсем 100 ытла проект йӗркелесе янӑ. Паян ҫак программа Раҫҫейри 53 субъектра пурнӑҫланать. Унӑн пӗр пайӗ Раҫҫейри ҫамрӑк предприниматель конкурс. Кӑҫал унта хутшӑннӑ чӑваш ҫамрӑкӗсенчен пиллӗкӗшӗ хӑйсен ӗҫӗсемпе Мускавра та паллаштарӗҫ. Александр Анучин «Ҫулталӑк производстви» номинацире мала тухнӑ. Йывӑҫран тӗрлӗ сӗтел-пукан ӑсталать вӑл. Михаил Игнатьев ума тӗллев лартса йывӑрлӑхсене ҫӗнтерсе пыма вӑй-хал сунчӗ кашнине. Паян полици ӗҫченӗсем хӑйсен професси уявне паллӑ тӑваҫҫӗ. Апла пулин те кулленхи ӗҫрен никам та пӑрӑнмасть. Ҫавӑнпа та кӗҫӗр Шупашкарта ӳсӗр водитель рейд иртет. Инспекторсем палӑртнӑ тӑрӑх, Чӑваш Енре руль умне эрех-сӑра ӗҫсе ларакансен йышӗ чакмасть-ха. Чи хӑрушши ӳсӗр водительсем Ним айӑпсӑр ҫынсене инкек кӑтартаҫҫӗ. Енчен те эсир руль умне ӳсӗрле ларнӑ водителе куртӑр пулсан, ҫул ҫӳрев инспекцийӗн дежурнӑй чаҫне 24 07 70 номерпе шӑнкӑравламалла. Автомашина маркине, тӗсне, патшалӑх номерне тата вӑл хӑш еннелле ҫул тытнине пӗлтермелле. Шупашкар урамӗсене хӑш вӑхӑтра тата мӗнле техника юртан тасатнине халӗ кашниех пӗлме пултарать. Ҫитменнине, вӗсен ӗҫне килтен тухмасӑрах сӑнама пулать. Управляющи компанисем тата урамсене тасатакан техникӑна ГЛОНАСС тытӑмпа халиччен те ҫыхӑнтарнӑ пулнӑ, анчах сайта хулара пурӑнакансем кӗме пултарайман. Ҫулсем ҫинчи лару-тӑрӑва уҫӑмлатас тата урамсене лайӑхрах тасатас тӗллевпе сайта уҫнӑ. Унта коммуналлӑ хуҫалӑх управленийӗн сайчӗ урлӑ кӗмелле. Экран ҫинче карта кашни районта миҫе тата мӗнле техника ӗҫлени курӑнать. Унӑн хӑвӑртлӑхӗ те, вӑл мӗнле компанин пулни те паллӑ. Ҫапла майпа управляющи компанин ӗҫне те хак пама май пур. Студент чухнех ӗҫ стажӗ пухӑнать. Раҫҫей студенчӗсен отрячӗсен Чӑваш Енри уйрӑмӗ 15 ҫул ӗҫлет. Ҫак вӑхӑтра 60 пине яхӑн яш-кӗрӗм вожатӑй, строитель, ялхуҫалӑх ӗҫченӗ, пуйӑсри проводник пулса ӑҫта кӑна вӑй хуман пулӗ. Энергия 21 студентсен строительство отрячӗн хастарӗсем ӗҫ сменисене мӗнле ирттерни пирки пирӗн корреспондента каласа пачӗҫ. Энергия 21-е отряд тӑватӑ ҫул каялла йӗркеленӗ. Ушкӑн Чӑваш патшалӑх университетӗнчи энергетикӑпа электротехника факультечӗн хастар студенчӗсене пӗрлештерет. Ҫуллахи канӑва вӗсем ӗҫре ирттереҫҫӗ. Бетонщик, арматурщик е столяр пулса ҫамрӑксем тӗрлӗ стройкӑра ӗҫленӗ. Физкультурӑпа спорт керменӗсенчен пуҫласа ядерлӑ энергетика объекчӗсене ҫӗкленӗ. Юлашки сменисене ҫамрӑксем Пӗтӗм Раҫҫейри студентсен мирлӗ атом стройкисенче ирттернӗ. Нововоронеж хулинче атом электростанцийӗн тата Озерскра радиоактивлӑ производство пӗрлешӗвӗн ҫурчӗсене тунӑ. Унта лекме ҫирӗп суйлав тухнӑ. Манӑн шутпа, студентсемшӗн ҫак ӗҫлеме ҫӳрени питӗ пулӑшуллӑ пулать, питӗ усӑллӑ. Мӗншӗн тесессӗн малашлӑха студентсен ӗҫе вырнаҫмалла пулать, ҫынпа ӗҫлеме пӗлмелле, коллектива мӗнле те пулин кӗмелле студентӑн вӑл-ха, анчах вӗренсе пӗтернӗ хыҫҫӑн. Ман шутпа, мана вӑл питӗ пулӑшрӗ. Халӗ тӑваттӑмӗш курсра нумай пулмасть ӗҫлеме кӗтӗм. Ӗҫ сменисем икшер уйӑха тӑсӑлаҫҫӗ. Анчах ҫамрӑксем иртен-каҫчен ӗҫленипе ҫеҫ ҫырлахмаҫҫӗ. Пултарулӑх конкурсӗсемпе спорт ӑмӑртӑвӗсем ирттереҫҫӗ. Ку факультетра хӗрсем сахал, отрядра вӗсем тата сайрарах. Анчах кӑҫал вӗсем хӑйсемпе пӗрле ҫулҫӳреве Валентина Васильевӑна илнӗ. Мана каччӑсемпе вӗренме питӗ килӗшет, питӗ мана йывӑр мар вӗсемпе, интереслӗ, хаваслӑ. Эпӗ пӗрремӗш хут стройотрядпа пӗрле кайрӑм. Отдел кадровра хутсемпе ӗҫлерӗм. Унта ман питӗ хаваслӑ, питӗ кӑмӑллӑ коллектив пулнӑ. Эпӗ ҫула нумай ҫӗнӗ юлташсем тупрӑм. Кунта килнӗшӗн эп питӗ хӗпӗртерӗм. Университет пӗтерсен ку ҫамрӑксем ӗҫ шыраса вӑхӑта ирттермӗҫ. Студент вӑхӑтӗнчех ӑсталӑх пухнӑскерсене производствӑна хапӑл тусах йышӑнӗҫ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Игорь Зверев. Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Хуракасси шкулӗнче хӑрушӑ пушар пулнӑранпа кӑҫал 55 ҫул ҫитрӗ. Ҫулӑмра 110 ҫыннӑн пурнӑҫӗ татӑлнӑ. Вӗсене асра тытса тата ҫакӑн пек пулӑмсене сирес тӗллевпе республикӑра ҫулленех ҫамрӑк пушарнӑйсен ӑмӑртӑвӗ иртет. Ҫак арҫын ачасемпе хӗрачасем пушартан мӗнле сыхланмаллине те, инкек тухсан мӗн тумаллине те пӗлеҫҫӗ. Ку ӑсталӑха вӗсем ҫулленех ӑмӑртура тӗрӗслеҫҫӗ те. Вӑл икӗ дисциплинӑпа иртет. Спортсменсем тӗрлӗ йывӑрлӑха парӑнтарса 100 метр дистанцие чупаҫҫӗ. Пушар сӳнтермелли хатӗрсемпе ҫӳллӗ чикмекпе стена тӑрӑх хӑпараҫҫӗ. Ҫакӑнта хутшӑнакансем соревнование кашни ҫул хутшӑнса пырать. Пӗлтӗр, сӑмахран, пӗлтӗр 19 пулнӑ пулсан, кӑҫал уже 33 шкултан. И кӑҫалхи ҫул хуларисене уйрӑм, ялтисене уйрӑм. Тата вӗсем хӑйсем ҫакӑн пек ӑмӑртусенче хутшӑнаҫҫӗ, ытти ачасене вӗрентеҫҫӗ, калаҫҫӗ. Вӗсем тата ҫак тӗрлӗрен мӗнпе айӑплама, айӑп тума юрамасть ҫак пушар енӗпе унта та вӗсем пулӑшаҫҫӗ. Вӑл пысӑк, пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Кӑҫал 33 команда тупӑшрӗ. Патӑрьел районӗнчи иккӗмӗш шкул ҫулленех килет кунта. Эпир командӑра саккӑрӑн, ҫичӗ арҫын ача, пӗр хӗрача. В основном унта ҫиччӗ саккӑрмӗш классем. И икӗ арҫын ачи 11-нте. Эпӗ те и тата ман тус. Ытларах эпӗ футбол юрататӑп, чупма юрататӑп. Мала тухнисене асӑнмалӑх парнесемпе тата хисеп хучӗсемпе чыслӗҫ. Анчах та спортсменсемшӗн чи хакли – кунта пухнӑ ӑсталӑха пушарта ҫынсен пурнӑҫне ҫӑлма май пани. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Игорь Зверев. Ҫур ҫул каялла Чӑваш Ен наци телевиденийӗ районсенчи телестудисемпе пӗрлехи проект пуҫарчӗ. Ҫӗмӗрле, Улатӑр тата Канаш хыпарӗсемпе мӗнпур республикӑна паллаштарма май парать вӑл. Паян ҫак кӑларӑма хатӗрлекенсем пирӗн патра хӑнара пулчӗҫ. Ӗҫлӗ тӗлпулу пулчӗ ку. Журналистсемпе операторсем тата телестуди ертӳҫисем чи малтанах пирӗн студисене, монтаж тумалли пӳлӗмсене пӑхса ҫаврӑнчӗҫ. Малалла вара ӗҫлӗ калаҫу. Наци телевиденийӗн ӑста журналисчӗсем, операторӗсем, режиссерӗсем кулленхи ӗҫ пирки каласа пачӗҫ. Съемкӑсенче эпир час-часах тӗл пулатпӑр пулин те унта чылай чухне сывлӑх суннипех ҫырлахма тивет. Кунта вара ку е вӑл пулӑма мӗнле ӳкермеллине те, монтаж вӑрттӑнлӑхӗсене те ыйтса пӗлме май пулчӗ. Операторсемпе телережиссерсене тата видеопа ӗҫлекен ятарлӑ журналистсене республикӑра ниҫта та хатӗрлеменрен. Шӑпах ҫакӑн пек пӗр-пӗринпе хутшӑнса ӑсталӑха ӳстерме май пур та. Вӗсемшӗн ку паха опыт, пирӗншӗн вара ӑнӑҫлӑ кӑларӑмсем. Сывлӑх сунатӑп, хисеплӗ телекуравҫӑсем. Эфирта Канаш ен ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Ирина Константинова. Канаш, Улатӑр тата Ҫӗмӗрле телестудийӗсем республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмне те пуянрах тума пулӑшаҫҫӗ. Унта пулнӑ пулӑмсем пирки паянах каласа пама пултаратпӑр. Эпир эсир мӗнле ӗҫленине пӑхса тӑратпӑр, хамӑр ӗҫ пирки сирӗн сире каласа паратпӑр. Ҫавӑнпа та питӗ пӗлтерӗшлӗ пулчӗ ытти телеканалсемпе курса калаҫни. Эпӗ вӗсене пӗрремӗш хут куратӑп. Питӗ кӑмӑллӑ пулчӗ. Тавтапуҫах сире ҫакӑн йышши семинарсем пулсах пыччӑр. Сире ӑнӑҫу сунатпӑр, пире ӑнӑҫу сунатпӑр, сире ӑнӑҫу сунатпӑр. Малашне те ҫакӑн йышши пӗрле ӗҫлесе пырасчӗ. Тӗлпулу пӗтӗмлетӗвӗ пӗр шухӑшлӑха ҫирӗплетрӗ. Кӑларӑмсем пулмалла, семинарсем малашне те ирттермелле. Республика хулисенче хатӗрлекен кӑларӑмсене пирӗн эфирта 18 сехет те 30 минутра курма пултаратӑр. Республикӑра халӗ халӑх туслӑхӗн ҫурчӗ пур. Вӑл Хусанкай урамӗнче вырнаҫнӑ. Малашне унта Чӑваш Енри халӑхсен ассамблейи ӗҫлӗ. Кун пирки ассамблея ертӳҫи Лев Кураков журналистсене пӗлтерчӗ. Вӑл нумаях пулмасть Мускавра иртнӗ Раҫҫей тата Еврази халӑхӗсен пӗрремӗш форумӗнчен таврӑннӑ. Унта вӑл Чӑваш Республикин делегацине ертсе пынӑ. Лев Пантелеймонович Мускавра иртнӗ халӑхсен форумӗ пирки те каласа пачӗ. Сӑмах май, ӑна шӑпах Чӑваш Енри ассамблея сӗнӗвӗпе йӗркеленӗ. Унта пуҫтарнисем пурте пӗр шухӑшлӑ пулса халӑхсен пӗрле пурӑнмалли, малашнехи хутшӑнусене ҫирӗплетесси ҫинчен каланӑ. Мускавра питӗ кӑмӑллӑ пулчӗ илтме пирӗн чӑвашсем пирки ӗнтӗ шӑпах ӗнтӗ чӑвашра ҫуралчӗ ку шухӑш тени, чӑвашран тухрӗ ку инициатива тени. Пур халӑхсем те вӗсен тунсӑхӗ пур. Пӗрлешмелле, пӗрлешмелле. Ҫӗнӗрен Совет Союзӗ туса хурасси пирки калаҫу пулмасть. Хутшӑнусене татах та культура тӗлӗшӗнчен, экономика тӗлӗшӗнчен пур енӗпе те ӗнтӗ. Чи малтанах ӗнтӗ вӑл политика шайӗпе, политиксенчен килет ӗнтӗ. Но кунта политиксем мӗнлерех тытса пыраҫҫӗ, ҫавӑн пекрех пулса пырать пурнӑҫра. Кунта вара аялтан халӑх хӑй тапранчӗ. Пирӗн пӗрле пулмалла. Пирӗн пӗрле пурӑнас пулать. Пӗр-пӗрне хисеплесе пурӑнас пулать. Пӗр-пӗрне пулӑшса пырас пулать тесе. Ҫавӑн чухне кӑна вӑл тӑнӑҫлӑх пулать вӑл ҫут тӗнчере. Ҫитес ҫул Раҫҫей патшалӑх кунне паллӑ тунӑ май тӗнче шайӗнчи съезд ирттересшӗн. Унта ҫӗршыври тӗрлӗ халӑх ҫыннисене пуҫтарса канашлу йӗркелесшӗн. Пурин те пӗр тӗллев. Ҫынсем кирек хӑш тӑрӑхра пурӑнсан та пурне те пӗр пек майсем туса парасси, вӗсен ыйтӑвӗсене татса пама пулӑшасси. Ҫурт ячӗ Туслӑх ҫурчӗ ячӗ, пӗрле пурӑнмалли ҫурт. Вӑл ҫурт ассамблея мар, вӑл ҫурт пӗтӗм Чӑваш Республикинче пурӑнакан халӑхӑн. Унта мастер-класс лекцисем ирттеретпӗр. Унта халӑха вӗрентетпӗр. Культура енчен, искусство енчен тата ытти енчен те тӗрлӗ халӑхсене ҫӗклетпӗр. Унта ҫамрӑксем пулччӑр. Пулас артистсем, пулас художниксем, пулас педагогсем, пулас ученӑйсем унтан тухмалла пулччӑр. Чӑваш Енри ассамблея икӗ уйӑх каялла ҫеҫ йӗркеленнӗ. Ҫапах та чылай ӗҫ тума палӑртнӑ. Тӗрлӗ халӑх ачисене пуҫтарса елка та ирттересшӗн. Кӑткӑс япаласем пирки ҫӑмӑл чӗлхепе. Шупашкарта уйӑх тӑршшӗпе наука фильмӗсен фестивалӗ иртет. Документлӑ картинӑсене наци библиотекинче тӳлевсӗрех кӑтартаҫҫӗ. Тавралӑха вараласа сиен кӳни мӗн патне илсе ҫитерет? Чӗрӗ чунсемпе ӳсен-тӑрансем пӗтсе пыраҫҫӗ. Халӑха экологие хисеплеме вӗрентес тӗллевпе художниксем ҫут ҫанталӑкри лару-тӑрӑва кӑтартакан материалсене пӗр ҫӗре пухнӑ. «Гонка на вымирание» фильм наука фильмӗсен программине кӗнӗ. Паллах, савӑнтарать. Кашни шкултанах килме тӑрӑшаҫҫӗ ҫак фестивале. Ҫӗнӗ киносене курассишӗн тӑрӑшаҫҫӗ. И вӗсем пурте интересленсе пӑхаҫҫӗ ҫак киносене. Эпир ҫак фестивальпе наука мӗнле аталаннине, мӗнле шухӑшсем хальхи вӑхӑтра кӑтӑклантараҫҫӗ, вӗсем студентсем ҫавсене пӑхса пурнӑҫпа пӗрле пыччӑр тесе шутлатпӑр. Фестиваль Раҫҫейри 50 хулара иккӗмӗш ҫул иртет. Хальхинче Шупашкарта юлашки икӗ ҫулта наука шайӗнче тухнӑ картинӑсене кӑтартаҫҫӗ. Йӗркелӳҫӗсен тӗллевӗ – тӗрлӗ экспериментсем пирки каласа парса ӑсчахсен ӗҫне уҫӑмлатасси, ҫынсене пурнӑҫри пулӑмӗсене ӑнлантарса парасси. Наука вӑл кирлӗ япала. Пурнӑҫра ялан кирлӗ вӑл. Унсӑр вӗренме те йывӑр. Ӗҫлеме кайсан тем более кирлӗ вӑл. Эп наука ҫинчен питӗ нумай пӑхма юрататӑп. Унта. Мӗнле-мӗн машинсем шутласа кӑлараҫ. Ну, ҫак кино пӑхнӑ хыҫҫӑн тата пӑха пуҫлап наукӑсем ҫинчен. Ҫитес сеансра Франци режиссерӗн «Лимб» ятлӑ фильмӗ пулӗ. Вӑл информаци технологийӗсем ҫынна хупӑрласа илни пирки каласа парать. Программӑра пурӗ пилӗк документлӑ фильм. Кино хӑҫан тата миҫере тухнине Наци библиотекин сайтӗнче пӗлме пулать. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Татьяна Леонтьева, Сергей Адушкин. Шупашкар Ҫӗнӗ ҫул тӗлне илемленме пуҫларӗ. Республика лапамӗнче те чӑрӑша вырнаҫтарма тытӑннӑ. Халӗ рабочисем тимӗр кӑшкара хӑпартаҫҫӗ. Унтан 3000 ытла лоза ҫыхӑнтарӗҫ. Ытти ҫулсенче ҫакна тума ытти регионтан специалистсене чӗнсе илнӗ. Пӗлтӗр вара ҫӗнӗ чӑрӑш туяннӑ хыҫҫӑн ӑна вырнаҫтарнӑ чухне инженери хӳтӗлевӗ пӗрлешӳ ӗҫченӗсем ҫак ӗҫе вӗреннӗ. Ҫавӑнпа та малашне вӗсем хӑйсем тӗллӗнех ӑна пуҫтарса саватӗҫ. Пӗлтӗрхи пекех чӑрӑш теттисем хушшинче наци паллисем те пулӗҫ, 140 сантиметра ҫитекен ҫӑлтӑрсем илемлетӗҫ. Унсӑр пуҫне ҫӳлтен аялалла 16 ярӑм гирлянда ҫутатӗ. Чӑрӑша раштав пуҫламӑшӗ тӗлне вырнаҫтарса тата илемлетсе пӗтермелле. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр.